Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Ngambag bigat yung aming nasangapada papagayam. Manipod ito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ang masarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuwing nga sumangbay man ti programa. Dear Manong Nemi, at ito ti pagayam nyo ni Manong nyo Nemi Ruiz, kumabkablaw ti nimbag bigat, nimbag papagayam, padaanan nyo ti pagkasaritaan ni Rosario. Kasano nga maator, ti may sa nga dakila bidtot. Anya deta nga bidtot. Padaanan nyo, papagayam. Ti pagkasaritaan ni Rosario, Part 1, iti panangisurat ni El Amor Verdadero. Papagayam, inti nga roden ni Ruki nga ibasa, na ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Rosario. Ti pagkasaritaan na, papagayami, mabayin ti panangisurat ni El Amor Verdadero, papagayami, dito'y sandali, napananan. Napanan tayo surat na naumaten. Ay, ito. Uy, surat na. Okay? Ito na. Sandali. Sagudahin ng harut ti pagkasalitaan ni Rosario iti panaging surat ni El Amor Verdadero iti Pure Gold Express, Lawag City. Dear Manong Nemi, agbidot ka nagkamali tayo amin. Gaboy tinatawid tayo nga kina-imperfecto. Katibidot wenno kamali ana aramidan agresulta no daduma iti nakaro apa nagsagaba. Anya ngamin ti panagsagaba iso ti panagpasar iti saem monorigat iti physical, mental wenno emotional. Manong Nemi naawis akmet nga mangiburay ti padas ko iti biag kinayat no sa din nga nagbidduta ken nagkamaliat nga nagresulta iti panagsagaba. Ngem sagbay ti amin nga ito kagan dagita Manong Nemi kablawang kayo iti naragsak ken nagasat nga aldaw ken orasyo nimbaga bigat yo amin dita Nemers Studio. Agramo matan di Sibukela pamilya Manong Nemi. Kan kadagiti pata kadumdumngeg ken nagbuybuya naragsak nga oras tayo amin. Kastuman nga rukik ti amin. Naladawen idi idoron ko ni Rooney akayong ko bayat nga nakatuon kaniyak.
Agsipot na timayok kamin adwa itiragsak. Induron ko manong nemi gabota bigla nga si Mirip ni Carlo nga asawak. Idi siled nga yan mi. Aday ta nga siled kad siled a mismo ni Rooney. Ti kakaiso na nga kabsat ti asawak. Nakita mismo manong nemi ni asawak. Tilangami nga lamo-lamo nga nagtuon. Kot on the act manong nemi. Wen manong nemi nakita ti asawak no kasano nga lamo-lamo kami nga agpadpada iti kabsat na awan man simngaw abalikas karigiti bibig ti asawak ngem kasla kumilaw dagiti matana ket imbalbag nang enrekep ti ridaw sa amin nga napakadaan ti sasangpet ti asawak iso nga naakto na kami kinikayong kung agsesex. Nakapaspaspas ngamin dagiti pasamak manong nemi. Tay di agkan ni kayong ko dagiti bibig ko ket giduyod nakmeten nga inturong iti siled na. Banag. Aditan nga naduktalan na kami ni Carlo nga asawak. Iso nga kunak iti kayong ko bayat nga apurak nga isuot dagiti nauksob nga rawatan. Rooney, dahito yun ti umuna ken mauding mapasamak ka data. Kat pang-asim, saan na kun nga riribuken? Agsubli ka laingan di Canada, total na alam mo ti kayat mo kanya kat lipatan nakmenten. Rosario, nagayatan ta nga doon tinapasamak. Amo kayatan nakpailahin naging ganay ta. Marikrik-nak na ita Rosario. Iso nga pang-aasim, tasaan mo ang kidawin kanyak, nilipatan ka. Rooney, dakila bidot, tinapasamak ka data. Bidot nga saan nga rumpeng pa'y kumanga maulit. Saan nga bidot, tinapasamak, Rosario? Naginayat ta. Agin inayat ta sang gadi. Manong namin niyan dangkon, dagiti saka, ket pet-pet kon ti dornab, idi ipakamakam laing ni Rooney ng baga. Rosario, ayitan ka una, isikat ibiyag ko. Agasawa kamin kinimanong mo, Carlo. Agasawa kamin kinimanong mo, Carlo, Ronnie. Iso nga sardan nag-asar dengan nakon pang-aasim. Agasawa kayo. Ngam naaramid tan tinanglipot kang kwa ng Rosario. Naitangarod ket, ti makadakas ita. Nakita na, ti panagkanaig ta. Naakto na ta. Amangan no papatayin na ta ni manong mo. Manong naimin dya kundi nangagpay ti sumarunong nga ibaga ni Rooney ket rimwara kundi silad na. Mamaling nga mas daw ka manong naimin no apay nga nakaalaalis to ti panakasulisog ko iti kayong ko nga ni Rooney. Dati ngamin nga nubyok ni Rooney. Iso ti first love ko. Sakbay nga nagasawa kami kini Manong na Carlo. Nagsinalaeng ti dalan mi kini Rooney idibiglalatan nga nagpukaw ket saan nga nagpakpakita kanya. Diyan mo manong nemi no sa dino asuli alubong ti ayan na tasaan ba't nga nagpakpakada kanya. Or-orayak akanayon ti tawag na ngimawan. Iso nga masemsemak manong nemi. Gabat na masemsemak, ni manong nan nga Carlo, iti tinawagat ang nagdamagan. Kadanyan nga nagsakit tinakam ko, iti ko na ni manong na. Ni Rooney, sapsapulang, Rosario. Abay, saan ka din nagpakadakan ka? Napanin sa dya Canada, tadyayin ngagtrabaho, naris nga ro iso na ngay. Manong nemi inidip ko nga dagos ti cellphone tadyak maaklon no apay nga inlimad dayta tinubyo. Amok amay masalayang ti kayat asawan dayta manong nemi saan na kun nga kayat ni Rooney. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti iya adayo ni Rooney ken ti kaawanan apulos ti komunikasyon mi. Ket banag dayta manong nemi nga mangriribuk tinatalinaay nga panunot ko. Kayat ko nga balsen ni Rooney. Ngam kasano?
Aging nga ngay diagbayag manong nemi ket numanan tawagan nakmeten ni Carlo ket awisan na ka mapanagbuy ti sine. At dametten panagkurso nada kanyak manong nemi ni Carlo nga manong ti first love ko nga nagbaybay a kanyak nga ni Ronnie. Babang ka magbuhay ti sine, agpaspasyar kami ti mall, uno saan ket babang ka magpapaangin iti beach. Ditan nga talaga madmadlaw ko nga adda panaggusto kaniyak ti kapsat tinubyok ng runa ket sagsagutan nakmatin iti sabsabong. Flowers for you, Rosario. Chocolate for you. Ket pudno tay di agangay manong nemi ket nagdatonen kanyak. Ket gabot agar ari paylain kanyak ti sakit tinakem ko tinaramid tinubyok. Nagbalinak nga darasudos kadagiti pangedeng ko. Wen, diya ko nagiin na arte. Saan ako nga naging arte pay ket inaklon ko nga dagos ni Carlo manong nemi. Lopay amok nga ti ikikis paylain ti pusok ket ni Ronnie. Ik-ikis na palang ti Ronnie. Ngayon kahit ko lang ti agibalas manong nemi. Kahit kung umaamuan ni Ronnie nga ni manong nan tinubyok. Ngayon ti Jack ni namnama. Nasdawak lang ngayon iti kunaen ni Carlo iti kastoy. Babe, among kadi, among nga siya katibiyag ko. Among ipatay ko na mapukaw ka kanyak. Iso nga, kahit konti sigurado. Anya nga sigurado takid mo sa wen, Carlo? Kahit ko nga kasartan. Ha? Kahit ko nga karitan iti sangwanan tinatay ng altar. Nga nalang patay ti mamagsina karata. Manong namin diyak nakasungbat nga dagos ta siyempre ni Ronnie paylaeng tilinaon ti puso. Babe, abay, ada ka di paylang tubeng? Di mo kunain nga ni paylaeng ading ko? Ti item? Ha? Saan? Saan, Carlo? Awanin ti marikiriknak pa yung ayat kini ading mo. Si kaitan dinubyok, iso nga, si kan dilinaon ti puso. No kastangarad, agkasartan. Ayatan ka ko na, babe. Ayat anarblabas pa'y, ngem ti panakayat ko ti bukod ko nga bagi. Mamati ka ko, ma. Manong nemi naman pa'y kaslag tukyan tiriknak karigitagon daway. Imanugot aklatan ang nakikasar ni Carlo. Takunak idibagik nga masursurok tumitlay nga ayatan ni Carlo ta isukit lalaki na singpet kandi adal may isang engineer ni Carlo kadi so timang manmaneher iti negosyo nga napanawan di kididakkelda adda mabalinda a pamilya iso nga agpadpada nga nagturpus da Carlo kini Ronnie ti kolehyo ket may samet nga nurse ni Ronnie ket kalpasan ti kanlay sami kini Carlo manong nemi inako na. Wano inlako na. Inlako na ti daanan nga family house da ket pimadakter dakkel kada pimpintas nga balay. Nangalamat ten ti maysa nga babaonen nga iso ni Nana Patricia nga asawa metlaeng ni ti driver mi nga ni Tata Mando. Manong nemi pinagbalinak ti asawa kakaslamay sa nga reyna iti pagtaingan agsipud. Tasanak mata na palubusan nga agtrabaho. Sayang tiniradwar ko a kurso nga Bachelor of Science in Accountancy. Diyak maten mausar manong. Kahit ko kumamit agtrabaho, ngayon ko na kanyag ti asawa. Babe, saan ka ng trabaho? Kahit ko nga ito ti kalatan balay. Ta sa ganaam ti posible nga panagsikog mo. Kahit ko nga maaywanam nga naimbag tagbalinto nga anak ta. Si Kamit Carlo, excited ka launay. Sa anak magpay nga dadagsan na. Sampay lang nga ita. Sampay lang ita. Nga manat amom, no yun umay nga bulan kita aginaw kanton.
Manong nemi mariknak tinapalalo nga gagar ti asawak nga madaan ti anak. Ngem tirigat na saan met nga regular ti panagsang ilik idi binulan makun ko nga irregular menstruation. Ket dede po na asaan kas karina nga agsikugak. Impudnok nga rodeta ti asawak. Ket kunanamat nga sa mga pukawon tinamnama ta mga asin na po Diyos. Agsikugak to kanulat ta. Maawatan ti asawak deta nga impudnok yang kuha naman ng naming ti Jack namnamaen at damat gami ipudno na kanyak. Nagdanagak. Idi baga naman ng naming at kano sakit ti puso na. Kahit mong asawan, Carlo? Adaan ka ti sakit ti puso? Uwen, babe. Ngam di ka mandanagan. Takanayon mo't nga, kanayon mo't ti papan ko pa nagpa-check up iti doktor. Ngam, traidor deta nga sakit, Carlo. Amok. Ngam awon ti danag mo kunak met. Tamakita mo't, nakasarsaran taag. Kanawam met ti ang angalek. Agpapampay, Carlo. Sa mga maikat, ti agdanag kanyak. Uy, madanagan na. Saan ka unay madandanagan, babe? Sakit ko da ito yan sipod kinaubing ko. Ngam kaasin na po Diyos, kat si bibiyag pailaeng aging gaita. Iso nga, saan nga ti sakit ko, ti bang panunutin, okay? Manong nemi impatalged ti asawak nga awan kanurumbeng nga pagdanagat no addaman sakit na iti puso. Nainaw pa'y manong nemi dagiti aldaw bulan kentawen. Aging ka manong nemi hasta unay tiragsak ti asawak. Kasta ko na tinagsak ti asawak, idi padamang ko kayo kuha ng agdadagsenak. Agpeso ka di, babe. Uwen, Carlo. Yes. Adandun putot ko. Thank you, Lord. Uy, baka maatake. Ang sakit ti pusom, tinalo sa ragsak mo. Di nagpakadanagan. Adan na kaitong palan, ti kalikagom ta nga madaan ti anak, Carlo. Ngayon damagik man keng ka. Anat kaya't mong umuna anak ta? Babae o no lalaki? Orean niya, babe. Lalaki man o no babae. Kaya't kulat ta. No lalaki man ti umunang anak ta. Pananaganan ta ti anghelo. Em no babae, pananaganan ta mat iti angel. Napintas nga nagan di kita, Carlo. Talaga. Ket aywanan tanto nga dungdungwen ti agbalin nga anak ta. Ket nakunak nga awan to ti ore may sa lamok nagdiso iti kudil na. Ket aramidek. Manong nemi kasta tiragsak ti asawak nga maadani ti anak. Ragsak dagita anapakuyugan iti arapahap nga mangtanay anaimbag tagbalinto nga anak mi. Ngayon bayat manong nemi nga agar arapahap kami ti asawak. Sinubok ti panawuen tinatalina ay kasasad mi ti bihag. Uwen. Nagsasarunong nga dimteng digiti di ninamnama ang mapasamak uno pasamak kada agsusukot ti problema. Agsusukot nga problema uno parikot dagiti simmang bahay manong nemi. Nasuruken na makabulan ti sikuko manong nemi. Idi pagamuam ta. Nagad-adda ni Rooney. Simangpet ni Rooney manong nemi nga dati nga nobyok first love ko nga kabsat wano adingen ni Carlo nga asawa.
Si Mangpet manipod sa dya Kanada, kadyak maawatan ti bagik takaslada, nariing nga matmatur nga paset ti pusok. Nga miso na laing manunemi ta saan maten nga day di dati nga runi, anaragsak ken nasaranta, ti adda nga makitkita ken kuana. Gabutan naliday ken agkakapsot akaslada na dagsen, nga problema na won adda sakit na. Ken nasintir ko pa manong nemi nga saan man laeng nga nakla at nuapay nga kabalay kumaten ni Manong na Carlo. Iso nga nagatapak nga nalabit na ibagbag siguro idin ni Carlo ken kuana nga da kamin tagasawa. Pinasangbay mi nga rod ni Ronnie iti pagtaingan mi nga gasawa ngem kas nakunak itayon Manong. Nga agmamayo ti langana. Aginggang inlawlawagnan kini Carlo ti rason ti panagawid na. Adag idi ti asideg nga mangdengdengeg ti saritaan. Manong Carlo, nagawid dak tadakkel ti problema seknan ti salunat ko. Salunat? Kahit mo sawan, Ronnie, at sakit mo. Kasapulak ti tulong mo, Manong. Tawanin ti amok pa nga sa bali makatulong kanyak no saan lang asiksika. Tao man pa iti asawak. Nga iso ko man ti mangsaranay kanyak. Iso nga pangasim, Manong Carlo. Tulungan na ko ma. Taapay, anat sakit mo adik ko. Ti doktora mismo ti pakangigam to, iti day Manong. Tulungan nak ket kaduan nak amapantay sa ospital. Alawan natin ko, kaduan ka. Naman deta. Agyaman nak Manong Carlo. Awanan nyaman na adin ko. Asin no kumapit ag sinakit no saan nga sikakan siya. Adabilin kanyak di papa kini mama nga saan kantong mabaybayan adin ko katong palik deta. Uwen Ronnie, kas manong mo, kas kapsat mo, tulungan ka. Iti so amin na kabailak. Manong nemi na masamak nga rod ti panagkuyog ti asawak kini Ronnie tapno mapanda ti ospital. Saan kami matpay pulos nga nagununi. Hanggang pay pulos nga naging inuni kini Ronnie taada alumiim ti tunggal may sa kada kami. Kat iti ospital naamuan ti asawak manipod ti doktor. Nga danaka na nga sakit ni Ronnie. Oin Manong nemi. Danaka na nga sakit ni Ronnie. Kat impadamag kanyak ti asawak. Anya? Anya reta, nasakit na. Carlo. Ada problema ti kidney stone. Kidney stone? When? Kat masapo lang masukatan, tanay talaingan ti kakaiso ng solusyon. Rosario, kasapulan na te agidunar ti kidney stone tapno masalbar ti biyag na. Anya, asin nga ti mayat nga mangidunar? Iba't patig ko ti kapsat ko. Carlo? Iba't patig ko. Iso na nakadesisyon akon. Siyak ti mangidonar iti kidney stone. Tapno, umatidog pa iti biyak. Ken masilpuan ti biyak, ti kapsat ko. Kasta ti panangipat patig ko, kiniadin ko. Rosario. Narisgo. Delikado. Carlo, amangan no. Saan nga baligit yung operasyon kat matayak kasta. Nagsagana ka mang ted itibiyag ko. Para itikapsat ko. Carlo. Napasamak nga rod ti kasta manong nemi kat nagyamyaman iti Diyos tabalegi mat kadi tinaisayang kat nga operasyon dagit agkapsat. When?
Ti may sa nga kidney stone manong nemi ni Carlo nga asawak indunar na iti kabsat na nga dati nga nobyo. Ket sumagbano nga bulan tinapalabas idi tananayan nga naimbagan da Carlo ken ni Ronnie agminarmet idin di sikog ko karagiti nga gundaway. Ti amok idi manong nemi gabutan na laingan meten ni Ronnie ken nagsubli kuman sa Canada. Ngem saan? Tayin tultuloy na pailaing tinakipagnaed iti pagtayangan mi. Ngem tirigat na manong nemi inot meten nga mapaspasublik ti bara dedi nagmawmaw nga riknak ken kuan. Mapasublik meten manong nemi ti dating panagayat ko ken ni Ronnie. Tatunggal makita kisuna ket agragrag umeten ti pusok. Wen, lumabalin la ko mamanong nemi. Ket umasideg ni Ronnie. Sanay bagat I love you. Still love you. Ket patsek nga orin ni Ronnie ket kastama ti marikrik na kanyak agsibod. Ta agipudno kadagi ni matana no kasta nga perngенnak. Ket dagita marikrik na manong nemi dagita arikrik na tigapo na no apay nakaalais to dagiti pasamak. Wen kas nakunak itay damo iti umuno na nga paset ti surat ko nga idi agkanen, idi bisitwenen, idi amalanen ni Ronnie dagiti bibig ko ket ginuyod na kun nga inturong idi siled na. Ket gapu iti ayat amarikrik na ken kuha na kun nagpanunot pay. Ken sana kun nga nagkedked, sana kun nga nagkitakit. Awan idi ti asawak iti daydi agundaway isu nga natured ni Ronnie nga nangipatungpal ti gandat na nga mangikot kaniya. Ngem ti parikot manong nemi. Bigla si mangpet ni Carlo. Ket caught on the act. Si mangpet ti asawa ket si mirip iti silulukat nga ridaw iti siled nga yan mi kini Ronnie ket ditan nga nakita na nga lamo-lamo kami nga dua iti kapsat na. Nabatad kadagiti dua nga bukel ti mata ti asawak no kasano nga nasaksyan na. No kasano nga nakita na nga sirarabaw ti kapsat na kanyak nga lamo-lamo kami nga dua. Nga awan simngaw nga balikas kadagiti bibig na iso na laeng takasla kumilaw dagiti matana. Ti malikod ti asawak ket inbalbag na ti ridaw nga inrekep ket gapo ti danag ko nagdardarasa kon nga nangisuot kadagiti uksob nga pagananay ko ket rimwara ko niti silid nga ayan ni Ronnie. Manong nemi. Agtaktakdera kon iti sangwanan tinakarekep aridaw iti siledmi iti asawa. Nga magalumi imak ngagtugtug. Amok nga da ni Carlo iti uneg ket awan tured ko nga sumarangken ko ana. Awanen ti may pagpanakkel ko pay arupak iti asawa. Jak matapelan ti naganugog ket malmes ako iti bain agsibod tamay sa kamang lilipot ng asawa. Agbabawi ak manong nemi. No apay nga nagbarinak nga narukop. Apay nga naaramid ko ti kastoy. Nagan anog ugak manong nemi nga nagkukut iti sangon ti ridaw. Nagbabawi akmal ngam naladaw ti amin tanaaramin kon di nagkalabaso iti asawak. Intaleg na kanyak ti dayaw ti apelyedo na agraman tinapudno nga panagayat na. Emno apay nga dinadahil ko dayta nga iti apagkanito laeng. Apay. Awang basol kanyak ti asawak. Ngem naitured ko nga lokuan iti kasjay. Diya ka mo manong nemi na mapakawanak pa iti asawak. Diya ka mo ti aramidek iso nga nagkukutak latan iti sangon ti rida o kinimpapas kon ti naganugog.
Ngayon madamdamapay. Ada na nga pros ti bukod ko. Tinalyaw ko ket ni Rooney. Inyarasas na kanyak. Padasan na kang dangran ni Manong Carlo. Baka malipatak akapsat ko isuna. No sinublat na kaman kanya kidi, ikarik gain inotan kamatla nga pasublyan. Duwata ti pudno agin inayat, Rosario. Isong isinamon ni Manong mo, isinamon. Isinamon ni Manong ko, unak ko ma. Kinunana, kalpasan na kit nagsublin ni silad na. Manong Nemi, mariribukan ako. Mariribukan ako, Manong Nemi, kadya ko na mo, no anya tirumpeng nga ramidag. Anya tiramidag, aging nga naganit tibisagra ti ridaw iti sangok ket ti asawak ti addan iti sangwanak. Awan na pulos ti timek na ng makita kadagiti matana ang nagsangit. Nagsangsangit ni Carlo. Nagtali na edak bet nga naulimek ngam nagdardarasak nga simrek iti uneg nagtugawak iti iking ti kama. Idinto ta indrekep maten ti asawak ti ruangan ngam dagiti matana ket nagtultuloy nga nakaturong kaniyak. Matmatmatan na kakaslakayat na kasidiren. Panang matmat Manong Nemi amang ipasimudaag itinakaro nga sakit din hakem na. Panagriknak at kaslak la marunrun na wakandela gapot kinarugit kon nga asawa. Kat saan nakakomportable iti kasta nga panangkit kita kanyak ti asawa. Tano pa'y awang pulos ti timek na ket mariknak ti pungtot akum kumleb iti kaungan na. Iso nga tinaramid ko Manong Nemi. Nagparinto mangak iti sangwanan na. Nagparinto mangak iti sangwanan ti asawa ket nagsangsangit ang Manong Nemi. Carlo, sidiran na pagsawsawan nak iti dakes. Kabilan na kung saan kat papatayin naklatan. Ako ka nagbasulak. Papatayin na kon, Carlo. Papatayin na kon. Kinun ko nak nga kumarkarapet akon kadagiti gurong na Manong Nemi. Ngem imbes nga ramiden ti asawak dagiti imbagak saan? Na alumamay ket di titimek na anak ko na. Diyak maraming dagitang ibagbaga, Rosario. Diyak maraming timang pataykan ka. Ayayitin ka. Kanada nagkinariyan tayo iti sangunganan tinadayag nga altar. Iti kaanuman. Diyak to dadailan tayo itakarin ka rita. Agtalineda kakasmay sa nga lalaki na pinakasaram. Sangkan to nga dangran. Sangkan to nga saktan. Kinuna na Manong Nemi kagadan di pa nagarubusan di kitiluan. Kitadadan nga Jack mapengdan di naganugog. Gapo iti kinang martir ta asawa. Adadan di pa nakakonsensyak. Adadan may pabigbig kanyak, tinagkalamasol ko. Inarakop nak ti asawak kat pinatakder nak sana insadag ti rupa na iti barokong ko. Kat rinugyan ng tinaganugog iti kastunay. Kaslakayat nat agpukaw, kaslakayat nat agsidir. Ngim gapot nalaos nga panagayat na kanyak, san nga maaramid timang pasakit kanyak, iso ko naklaingin kay kuwan. Carlo, iruar mo ti marikriknam, kabilan na, kayat nga uko pamlataan ti marikriknam. Aramidem ti rumbeng, Carlo. Saan ka nakastoy? Kabilan na, sidiran na.
Rosario. Agar ari kanyak ti panagayat ko kin ka. Kat ni kaanuman santo, ang mailintig ti bidtot babaen ti sa bali manen nga bidtot. Kinuna ti asawa kalpasan na, inyigam na, dagiti dakulap na ti agsumbangher nga pingping ko. Intuloy na lang tinagsawkit ko na na. Ayitin ka na Rosario. Iso nga sardang tanda ito nga salitaan. Kidawakin ka, mabalin. Kaduan naglayangan amang rabi. Kat sikatikayat ko amang itisar kanyak tis taraon. Mabaling ka di? Ha? Babe? Intan mangan. Mabisin akon. Kat kung sangon ta kamangan. Sikat-sikat akidasar. Let's go. Manong nemi ad-addan nga makariknak iti asi ti asawa. Apay akastoy. Apay nga oray no napasaktakon iti kastaon iti asawa kinagtultuloy pay laeng ti kinasaya at kinadungo na kaniyak. Konsensyaan nak kadi, numampay konsensyaan nak nagbalay giniso na manong nemi. Manong nemi ginambay nak ti asawak introng nak iti dining room. Nagtugaw manong nemi. Uwen. Nagtugaw iso na bayat nga idasdasar ko ti pangrabi imi. Ket bayat nga gidasdasarak. San nga agsarday latahan di kiti luwak. Gagarubos. Gaputa. Gabo iti guilty ang marikrik na. Kasala may pabigbig launay kanyak ti dakkelabasol ko gabot ti kinasingpet ti asawak. Kasala kayat ko tagpukpukaw, kayat ko taghurumentado, kayat ko dumadayo manong nemi gabot ti kastoy nga mapaspasamak, kayat ko. Kaya ka muna niya ti rumbeng araminek. Kadidisagbay nga may dasar ko ti pangrabimi, nasirpat ko ni Rooney nga adday ti agdan. Agluluamat da ito'y nga mga sipsipot kada kami ti asawa. Amok nga masaksaktan met. Ta makita na akas laawam met problema kada kami nga gasawa. Noan niya tinapasamak. Agluluwa, takasla din na kasla mo na nga saan to nga agbalagi kanyak. Uno saan to nga saan nga agbalagi nga mamagsubli kanyak. Saan nga agbalagi nga mamagsina kada kami kini Carlo. Amok manong nemi kayat nak iya dayo ni Ronnie tapno mabukudan nak nga mapasamak laing data. Makumbinsir nak ang mga isina kini Carlo. Tsak kayat nga isina ni Carlo. Kaya di may dasar kon dagiti taraon nagtugawak meten alakisango iti asawak. Ngem nakita ti asawak tagtultuloy nga panagarubos dagiti luwak. Inasitgan na kat sinaklot na. Pinunasan na dagiti luwak manong nemi kat kunana. Babe, gustunan. Lipatan dan. Nuan niya man tinapasamak. Amok ka nasulisog ka laeng. Nasulisog kay laeng kini Ronnie iso nga naaramin dyan ti kasyaeng. Ngam dalpasin deta. Iso nga lipatan tan, okay? Lipatan tan. Carlo, apay kasta ka. Anadalay nga masaksakta na kiti aramidem. Apay nga di kang saludsod. Nung apay nga naramid ko tinang lipot kang ka. Apay nga saan apay nga di nakastiga rin. Apay kasta ka, apay. Apay. Manong nemi imbaliw ni Carlo titurong dagiti matana kit kunana. Mangantakit din, babe.
Uno kasta nga tatik klase, ti panusa nga napanunot ni Carlo. Diyak maawatan no apay kasta laingan, kasta launa yan ti kinatipel ti asawak. Dinanggayak nga rudan nga nangan, ket pinadas ko alipaten ti amin. Nalpas ti panangan, ket adda kami ni ti siled wano maturog. Nagkaidda kami ngagpay sumanong namingem, linikudan nak ti asawak. Mawatak met kedi tagagangay gagangay nga reaksyon dayta tinasaktan ti riknana. Tilangan pagyamyamanak manong nami kat nagtanedlat na ti respeto na kanyak. Ing kabilangan na ti kinababae. May sana nakapoy nga makaaramid ti bintod. Saan nga impaidam kanyak manong nami ti makunko ng second chance. Iso nga kadagitamat lagon daway ing karik iti bagik na saantun nga maulit apulos ti pananglipot ko ti nasingpet nga asawa. Umdasan ti minsan na panagbindot ko ket lipato kon no adda no anyaman ti marikriknak ni Ronnie ta dayta ti rumbeng ken maiparbeng. Manong nemin tsak makaturog iti day di nga rabi talo si isen na. Aging ganadlaw ko nga nagbalikid. Nadlaw ko nga nagbalikid ti asawa ket sinangonak. Mingmingan na ti pakabuklak. Ket tsak hamuno anya tagtartarahi iti panunot na. Ngay matapet na simiplot manen iti panunot na tinapasamak kada kami kini Ronnie akamsat na. Pampanunutan na siguro no apay nga naaramid da kini duwang ipatpateg na iti biyag ti manglipot ken kuana. Aging ka nagbaringkwas. Ket bimangon nga nagtugaw ket nag-sign of the cross. Nagtantanamitim nga nagkarkarag. Nalpas ka nagkararag ti makder ket napan na inidip ti silaw kalpasan na nagsublin nga may nagintay ti abay ko. Naiturog kumatlaeng idigangay manong nami ket bigaten idiriinganak ni Carlo. Babe, wake up. Breakfast is ready. Kinunala nga nakaragragsak. Nakaslaawan tayo nyaman na pasamak. Kaya napalabas nga rabi manong. Mabainak pa'y laing ti asawak ngaming karikatak alinabanan day tangarik natap no. Alalistok nga malipatan ti bangungot ka na pasamak. Nagkibin kami nga napan iti dining room kat nagtugawak iti sango di kiti naidasal nga taraon kat nasdawak manong nemi. Idiyawat ti asawak ada iyawat na kanyak manong nemi. Flowers for you, babe. Ha? Flowers for you. Inawat ko manong. Magustom nga di? Uhin, thanks Carlo. Manong nemi no kunak ang nakagasgasrak ang nakaasawa kini Carlo ket pudno. Manmano ti lalaki kas ken kuana ti kinasingpet man nakaawat lang aruden na pudno pa yung agayat. Imagine makot on ak. Maakto na ka, maakto na kayo. Namanglipot keng kuana, nakadungdung mo pa'y lang. Iti matsabali nga bangir manong nemi sampay nga nakisango ni Ronnie kada kami nga agasawa. No pa'y at dalatama ti suna iti pagtaingan mi, nalabit mabain nga agpakita ken makisarita ken ni Carlo. Uno saan kat masaksaktan taam muna, nga din akon mapasubli pa iti biyag na gabutan nagtultuloy matlat ti dungo kin kinasaya at ni Carlo iti likodan nga naduktalan na kami. Makabulanan tinapalabas si Pudedi na pasamak ngem kaskas di nga saan nga makaasidag kanyak ni Ronnie agsipud ta adda kaang adda matlat akang kanayon iti sibay ko ti asawak. Sambat nga sumsumrek iti trabaho na, iti opisina,
tawag latan kadag iti assistant na. Aginggang iti may isang aldaw kinasarita na ti asawak. Babe, Carlo, masapol nga. Mapukawak ti talong aldaw. Ha? Agpukawak ti talong aldaw? Awan. Apay? At asikasuwek sek na niti may isang branch na negosyo tayo ti kabang ibang nga probinsya. Mapanawang ka dito eh. Iso nga, aywanam nga naimbag ti baby ta, ha? Right? Kinuna naman nung nemi kagadan ti panangapros na ti buksit ko. Ngem, manungal daw mo sa jay, Carlo. Talungal daw ko laing, babe. Iso nga di ka una nagpampantunod tapno saan ka may stress, okay? Kayat ko ti sumunod, Carlo. Kinunak barong name it tapno maliklik akla iti posible nga panagwaywayas mi manen adududua kini Rooney. Kayat kumet asumurot ka, babe. Ngam nalipatam ka din ti kinuna ti doktor. Iti napanda nagpa-check up. Nga saan mo nga mabalin ti agbiyahe. Amumat na sampay nga nananay nga nakakapit ni baby ta. Ang mga no dapat sa mapagdangking ko ano sumurot ka. Manong nemi maawatak met kedi ti asawak. Jak met kayat nga adadakas nga mapagteng ti sikug ko ngem kinunaklaeng. Carlo, kasapulan ka, dito'y sibay ko, mabaling ka din nga sangkalatan nga mapan. Kinunak manong nemi kat inarakop ko isun. Babe, saan nga mabalin? Kasapulan dak sadyay. Ikarik, saan ang baybayag sadyay? Anis to lang oran di talungal daw, ha? Insong bat na kat inagkan na dagri bibig ko. Manong nemi agtatapaw manen dagiti luwak, tapang panuntek amangan no masulisog ak manen, masulisog nak manen ni Rooney nang runa kat may sa abubungan ti ayan mi. Jakayat, manong nemi jakayat, ama ulit pa iti panagbasol, iti panagbasol ko iti asawa. Nakita ti asawa kat timrem dagiti luwak kat kunana. Please, don't cry, babe. May parit kayong katakliday. Nuhan niya ti marakrik na mita, kastaman ti marakrik na ti baby ta. Kahit mukha din agliday met ti baby ta. Nagwingi-wing ang klayang manong nemi kat jakon nalapdan pa ti asawak saan kun nga naigawid kat pimanaw. Tinaramid ko manong nemi, paisarek walatan, kanina na Patricia dikit kasapulak, adaklatan iti unag ti siladmi. Oray adamat banyo ti siladmi manong nemi. Deta saan ka may initan. Wine. Numakaringak itibigan. Adan ti ka breakfast ko, mang anak, agdigusak, tumakadigusak. Yan. Agbuyak ti TV. Uno saan kat kachat ko ti asawa ko no busy. Magichatak ka nagdig kayem ko. Uno saan kat agbasak iti libro. Jack rimrimuar iti silid ko bayat ti kaawan ni Carlo. Tapno maliklikak layang ti panagsabat ti dalan mi kini Rooney. Napalabas ti dua nga duwang bulan. Napalabas ti dua nga aldaw manong nemi iti Jack meten maawatan ti riknak. Kasla sapsapulek ti presensya ti asawa. Kasla sapsapulek ti bara ti bagi ti asawa kadumkit ti bagi. Iti ababa nga panao manong nemi makaarmak. Siguro kat normal lang tirik na daytoy ti agdadagsen ko na agresibo ti darak. Kayat ko nga da mangarakop kanya. Kayat ko nga da manggik kanya. Aging nga da nagtugtog itiri daw ti siled. Iso na pa isimak. Iso daytoy di Carlo. Napaisamak tapat check ng isudaitan ni Carlo. Nagdardarasak nga napan ng ilokat itiri daw. Carlo, si kakadid. Kinunak kat inlokat kong tiri daw. Ngam naklahatak. Nimat gayam. Rooney, tinaka aday tiri daw manong.
Tirigat naman ng nemi na ingpis ti kawas asuot ko sakit awan braken pantik ket nakita ni Rooney dagiti agminar a sensitibo apaset ti bag Rooney anit kaadam dito silid mi iti asawak kinunak nga nagpaatras kidam kadlayang manong imbes ko mga irekap ko diri daw sa ko ilak ngim na paatrasak na di kat kahit ng asawin kasla kahit ko nga maadaan ni Ronnie ti gundawan nga sumred. Napaspas dagiti takyag ni Ronnie nga nangarakop kanyak manong Ronnie, di nagarakopan na kasta. Ronnie, please. Nabayag na kun nga liklikan, Rosario. Masaksaktaan ak unay, kadya kun kaya. At kang gragragsak iti sidong ni manong ko idin to tadaag ngagpaspasanaang ngagmaymaysa. Kinuna naman nun na bayad nga agkanan dagiti bibig ko, titinged ko, tilapayag ko. Gusto na Ronnie, oh please, agmubuan kan. Agmubuan akmetin. Diyakon kayat nga maulit pa iti panagbasol ta. Ronnie, no. Ti asawam ti babasulem, taapi nga pinanawan na ka. Naikari nga duwata, tagdan na Rosario. Iso nga sangun ta na ito nga kinapudno. Kaya di na ito yung gundahoy, paniknikakin kang siyak laing ti pakarik na am ti pudno nga ragsak. Siyak laing ti pakarnikam. Saan nga dahi dyan nga Carlo? Kinuna naman ang name. Kat inless-less nan ngayon pababa ti pagananay ko. Kat nagtaraunan ka na di bar adda iti barukong ko. Ronnie. Naggulgulagulak ng saan nga umdas ti pigsak tapno makarukat. Ronnie, please, pangasim. Isardeng mo dito eh. Nornos kami ni ti asawa kat saan kami ka din ang ariribukan. Pasan na kami ka din ang ariribukan pa. Please, Ronnie. Nagpagpakaasyak manong nemi ngayon saan nga naati pa. Impaedana kiti kama kat kunana bayat agun gundawayan na. Amok sak bilayang tilinawan ti pusong Rosario. Amok nga amom nga naimimas ti maiparit nga ayat ngem ti anyaman nga adda kada kayo kini Manong Carlo. Rosario. Manong timrem latan di kiti luwak kat awanan tinaaramida. Jakmat nga rod kayat, tiag puwersa nga lumaban keng kuhan at amkek no, baka maalisanak. Indulok ko latan, tibagik nga rin namas ni kayong ko. Uwan. Ngamiti sa bali nga bagay, hermanong mariknak, nga ad-adang hayayetek ni Ronnie, ngamiti asawak. Kaday tatigapuna nga nariknak manin, ti makun ko na nga guilty. May kaniwas banda ito nga mapaspasamak yung kasto nga talaga siguro. Ti maaramidan, ti makun ko na ngayat. Ti may kadwa nga gundaway, nagunod manin ni Ronnie, ti kinaykayat na, ket kuna na kanyak bayat nga nakatuon pay laeng. Same position. Iso na lang ta saan nga agpada nga silid mi nga agpada. Silid mi kini Carlo daytoy nga ayan mita. Rosario, silpuan ta rin nagbalin nga napalabas ta. Sumurot ka kanya kat mapandad na tayo. Amok nga di masanguhanan kat mapakawan na tan tumitlahin ni Manong Carlo. Awang ka di konsensyam, Ronnie. Laglagi pa yung intad kang ka ni Manong mo. Ti may sangakid ni Stone na tapno masilpan ti biyag mo. Utang mo tinibiyag mo kayo kuha na. May turid mo nga liputan. Ngiramraman na. Gabutas si kakin siyak ti Rombeng. Nagsabat na giti matami manong namikit kunak ng sungbat, Ronnie. At anton anak miki ni Carlo. Si kalat ng timadayo, liklikan na kon. Kat adaywan na kami ni ti asawa kag siputasan kan nga yayaten. Kinunak ng nyulbud. Oh, come on, Rosario. Nariknak no kasano. Kadakkel pay lain di pa nagayat mo kanyak. Bayat ngag sesex ta. Sa mga libakan day ta. No, ti asawak ti kasapulak.
Nira na laing nga awan kat sikat ti adda, anang rames kanyak. Anya? Kahit mga sawan? Substitute na klain? Kasta nga peso. Kinaulbod na itang ibagbagam, Rosario. Amok nga amom nga padpadat at timarik na, idi, itakin tag na nayon. Siya ti first love ko, siya man ti first love mo. Ti ayan-ayat nga adda kadata, idi kat saan nga mabaliwan, iti siya sinupay ure asino, kat ure kasano nga panawan. Nagtalin na edin nga tatatag na nayon, Rosario. Siya kakensiyak tag na nayon. Manong Nemi, apagsao ni Rooney ti kasta. For the second time around, nakot an adaak na kami manen ni Carlo. Bigla nga naglukat ti ruangan kat ti asawag ti addan nga nakaimatang manen iti lamo-lamo nga bagimi kini Rooney. Saan nga nakapagtepel pa iti asawak. Dinarupnan ni Rooney. Anima na kayo! Maglilipot ka na saan! Kinuna naman nung Nemi kit kinabil-kabil na ni Rooney. Inatipakmet siyempre amang numapapatay na tikabsat na kinagbari na kriminal ti asawa. Carlo! Carlo, stop it! Stop it! Stop! Ngayon saan nga maatipapay ti asawa. Linuglog na kinabil ti ading na kagandan ti pa nagipukpuk ka na. Kasano nga maaramin dyan ti manglipot-lipot kanya. Kasano nga maaramin dyan ti maulit-ulit ti pa nanglipot yung kanya. Di pa nanglipot mo kanya, Ronnie. Kahit kung ipalagip ka. Sinalbar ko ti biyag mo, iti ngarap kan patayin, tin ko kain ka, di may saka nagiti kidney stone ko, ayot ko lang ang biyag ka. Nga urno at posibilidad na nga maawana lang pataserba, nguling kaso ng problema ti may sakinik. Hudas ka nga kapsat! Hudas ka! Anya di basol ko nga na kayo nga doa! Ibagayo man no, anya di basol ko! Anya! Apaga marami doon anyang tagastoy! Manong Nemi Jack Amon ti aramide gaboy ti buteng nang runag at tiniltilin a kinabil ti asawak ti kabsat na. Kadin tultulin na laeng Manong Nemi ti nagbasawang. Napuskol ti ba nagrup-rup payo? Dito'y kayo pa'y mismo nga balay ko nga mga ramid ti kinababoy iti mismo nga silanta magibabayin kayo nakababayin kayo. Manong Nemi no sa anak la siguro ngagdadagsen na labit inramraman na kun nga dinangran ti asawa. Kat gaputi na palalo nga pungtot na sa ala nga napnek. Napan na inala Manong Nemi ti paltog na iti drawer sana indepel iti moking ni Rooney ket kunan. Pumanaw kan. Karaseen nga kamsat. Pumanaw kan sakbay nga makalbit ko di gatilyo. Pumanaw kan. Pumanaw kat katlipatan mo nga kamsat tao. Pumanaw! Manong Nemi nagdardaras ni Rooney anang pidot kadagitin suot na itay nga kawis na kalpasan na. Tinalyaw nakit ko na. Let's go, Rosario. Pumanaw tan ito'y. Ngayon ti asawak ti Simong Bat. Pumanaw ka may saro, das! Tarantado. Pumanaw ka may sa. Ang talanad dito ti asawak. Sa mga orahin nga glidem ti ba nagkita kat kalbita kung ti kastilyo ti paltog. Pumanaw ka! Kinuna ti asawak nga orel na indiridis Manong Nemi ti mordong ti paltog. Iti kapsad na. Kadagita layan ang gundawe nga nakitak ti asawak nga nagpungtot iti kastaunay Manong. Kaslasaan nga ni Carlo nga maamok ti makitkitak. Kadga po iti danag ko ang mga numapatay na ti kabsat na dinagdag ko ni Ronnie. Pumanaw kan Ronnie! Pag-asip! Kasano kan Rosario? Agkudi ka din!
Impangag ni Ronnie timbagak nga rumwarin it silid dagos met ngendreket ni Carlo Tiridaw. Kalpasan na kat siya kunti sinaw na. Manong Nemi, nagbubutay ka ko na. Diyos ko, ang mga siya kunti papatayin na. Baka saan na nga may turod ka papatayin ti kapsat na gabot kapsat na kat siya asawa na klaing. Abang ano siya kunti papatayin na. Carlo? Kasano nga maaramid mo timang pasigit kanya kakastoy, Rosario? Kanya tinagkurkurangak. Anya ka di tianday ti kapsat ko nga awang kanya. Ibagam! Pakawanin na, Carlo. Diyak nagayayatan tinapasamak. Ti amok itahay kat sika ni Ronnie. Ulbod! Puno ti magbaga Carlo, patyan na kung hustunan! Hustunan, ulbod ka! Inted ko ti amin ken ka. Iso nga awan ti karbengam nga manglaglag kanyak iti kastoy. Sumubsobrakan. Pinakawan kayon ididamo. Inulit yun lang. Naminanon nga liniputan dak iti kapsat ko, ha? Naminanon. Carlo, please. Manong Nemi aghoromentadon ti asawak kat nagiburak-burakan ka nagiti alikamen iti silid. Ti makadakas Manong Nemi indanog-danog na payan ti dinanog-danog na payan ti diding kat saan lang anapnek intumeg-tumeg na payan ti ulo na. Carlo! Stulan! Saanan nga maanawa pa'y Manong Nemi insarapak ti dakulap ko iti itimtimog na nga ulo na iti diding tirigat na ti dakulap ko ti mailandek iti diding mailandek. Labtak ti dakulap ko Manong Nemi ket pimsuak ti dara. No pekasta, diyak nagreklamo ti sakit iti dakulap ko tamok nga awan ti kamoy dangan dayta nga sakit tinakam nga marikrik na ti asawak. Inatipaklaing ti asawak. Gusto nang kunakmet Carlos tunan. Sa mga tangral ti bagim please. Ikarik maudin na ito higa palang pasakit ko kan ka. Saan kanto na pulos gaglak amped sakit tinakam. Agsipod ta pumanawa akong dito eh. Manong Nemi nagsardeng ti asawak amang dangdangran ti bagina ket tinalyaw na. Iti panangibagak siguro nga pumanaw akong dito'y. Binugkawan na. Tatapay gayang panggap mo nga mangyadayo kanyak iti anak ko? Ha? Pumanaw ka kiti panaw mo pati ti anak ko? Saan, Rosario? Agtalinaid ka iti dito nga balay. When? Ket agikaro ka. Agtalined kay dito nga balay, aging gamay pasngay mo ti anak ko. Langig mo. Langig mo! Carlo? Manong Nemi bigla nga imirot ti panagangis ti asawak. Carlo! Ano mapasama kang Carlo? Rosario, Diyos ko, malagip ko Manong Nemi, imbagani di ka na sakit ti puso na. Nagabangis. Diyos ko, Arayat! Arayatan na kami! Arayatan na kami! Manong Nemi, inalaik na asawak kinunsadag ko ti ulo na itibarukong ko. Yung nagkidem latamot ng ti asawak. Carlo, di mo ipaluhos! Ha? Carlo!
Nemi marayat ni Nana Patricia, isuda kini Tata Mando, ket isudan titimawag ti ambulansya. Liunay mabayag addan ti ambulansya ket binagkatdan ti asawa. Matartaranta akmet manong Nemi ng saruno kanakwada, kuna ni Nana Patricia, Senyorita Rosario, saan kayong agdardaras nga magnakas ta mga maalisan kayo. Ngam tiyako nin taltalek, ti babaunin manong Nemi. Gabuti danag ko, adda kami ni tiruar ti pagtaingan, kata inlugan dan iti ambulansya ti asawa. Lumuganak kumamet kuman manong Nemi. Lumuganak kumamet ten iti ambulansya. Iti makitak ni Rooney. Iti bangir ti kanto nga dabit-bit na nga bag. Ti malyaw ni Rooney iti ayan mi ket nakita na ti ambulansya nga adda iti paraangan ti balay. Nakita na manong Nemi nga inlugan da ti kabsat na iti ambulansya. Nagdanag siguro kahit namat tumarayat. Inibatan na ti bitbit na nga bag ket nagtaray nga lumasat. Nagtaray nga bumalasiw iti kalsada at no umay iti ayan mi. Nalabit manong Nemi ket kayat na kumat nga maamuan ken arayaten no anya tinapasamak. Ngem sakbay nga nakagteng iti ayan mi. Nakitak nga mismo manong Nemi ti panagdong party maisa nga truck ken kuana. Nagikisak, Ronnie! Nagsangsangit akmanin manong Nemi tanakitak nga nadungpar nga talaga. Kasta onay, nadungpar nga mismo, tinakapaspaspas nga truck, dinungpar na ni Ronnie. Kahit naudata lang tibagi ni Ronnie, titinga ti kalsada. Nagdardaras met manong Nemi, nagiti, empleyado ti ambulansya, nga napan nangarayat keng kuwana. Diya ko na mo, teramidag manong Nemi, no asin no ti asidgang. Ti ka di asawa nga dat sakit na ti puso. Uno ni Ronnie nga nadungpar. Hasta una yan ti panakadigos na ti bukod na kadara. Kasla ako nagpagtit manong Nemi kat papabasulik ti magik kadagit nga mamaspasamak. Masol ko. Ti kastoy nga mamaspasamak kadagit ang kamsat. At dada iti ngarap kan patay kang padpada. Nila ito yan nga nabasamak. Manong Nemi, diya ka mo no asino iti arayatek kadakwada. Ngayon pinilik ti simrek iti ambulansya nga ayan ti asawak. Ket pinatpetak ti dakulap. Carlo, uray no amok nga dinakmang mangeg. Carlo, pangasim ta lumaban ka. Kasabulan nga, Carlo. Kasabulan na kayo ti anak ta. Pangasim ta lumaban ka para ka na kami nga gina. Ay, eten ka, Carlo. Diyak kaya't mapukaw ka. Diyak kaya mapukaw ka. Pagawanan na kuma. Ang mababahuyag ka na ginibasbasol ko ka. Amo ka nagbindutak ng padsyan na kuma. Aliniklikak. Kan linabanak ti sulisog. Ngimsang ko nga nagbaligyan da ita. Nga po siguro tayo mununang inayat ko ni Ronnie sakbay. Di pa nagtugmok ti daalanta. Mati ka manunusahan, Carlo. Ngim inayat ka. Ayeten ka unay-unay. Iso nga lumaban ka. Ami ka ba ilan nga mapukaw ka na kami nga ginakalo. Kat sakbay pahay nga nagtaray ta ambulansya manong Nemi. Inlunggan damaten ti dara-dara ani Ronnie. Nagabayan ti asawa ken ni Ronnie ti ambulansya.
kat agpadpadada manong naming nga naka-oxygen. Manong naming. Mas asyanak iti na pagteng ni Ronit kat kasla kayat ko nga rakupen. Indawat ko iti Diyos nga masalbar kumamat ti biyag na iti paggad. Ti amok idin manong naming kat awamaten ti puot ni Ronit. Ngayon mas dawak, idi agmulagat kat nagtimek. Rosario. Ronnie, umastag ka kaniya. Pangasim. Manong Nemi, inagkak nga umuna ti asawak, kastanda, ti panagpakadak kan kuwana sa ako inasdgan ni Ronnie. Rosario. Aitan ka onay-onay. I love you so much, Rosario. Amok day ta, Ronnie. Dati may kaduwagon daw nga nagsabat ti dalan na. No sa din nung isumet ti panakaramid tayo di basol. Nariknak pa ilayang ti bara, ti panagayat mo kaniyak. Ngayon panagayat day ta nga sahanan nga rumpeng nga ituloy pa ay agsipuntandan ti kapsat mo nga masaktan. Kinunak, kagandan ti panangapros ko ti rupa na. Rosario, iba't patay kumat unay ni Manong Carlo. Taimpain na ti amin na kanyak. Iba't patay ko ni Manong ko. Taimpain na ti amin sinilpon na ti biyag ko. Jack nakasungbat, ididaytang yung baga ni Ronnie Manong Nemi. Tanay palagip man ang kanyak no kasano, kinaparabor ni Carlo. Pudno ti ko na ni Ronnie nga naibtor, nga impaay ni Carlo, tinamin-amin na, agpaay ka nagiti patpatig na tibiyag. Makonsensyak, agsibutaon ti sabali nga inaramid ni Carlo no saan nga mangayat kan mangparagsak kanya. Nga maapay nga saan nga umdas na kita tapno makontento akken ko ana. Kat may salahing ti amok nga makagapo no apay. Iso ti jak kabaylan kasupyaten no anya ti marikriknak ni Ronnie. Ti lalaki nga first love ko. Manong Nemi, bayat di kada Manong Nemi, di kita agkapsad ti ospital. Bayat nga agtartaray ti ambulansya, inggar kararag ko nga masalbar kuma, nga agpadpada ti biyag, di kita agkapsad. Kadi-karik nga agbarinakton nga patas kadakwada. Siyaktun ti umadayo kadakwada, nulakid di, mailisdan aduwa iti ngarap ken patay. Nakagten kami ni pribado nga ospital ket dagos da nga ni si kaso da Carlo ken ni Ronnie. Namin ado nga ni revive dagiti doktor ti asawak. Yan talaga nakapsuten ti heartbeat na. Manong Nemi, mabuy-buyak, manipod ti sarming, numana ni revive da Manong Nemi ti asawak. Kaskas di. Na talaga nakapsutan ti pitik ti puso na. Matmatayan ti asawa. Kapag sakit ti puso. Carlo, lumaban ka. Saan ka tumulog? Maghasim, pakimdan ti paginakip mo. Carlo. Itimet sa bali nga bangir Manong Nemi. Ado di kiti natadael ka paset ti bagi ni Ronnie. Napakaruan ti panakatukol ti duri na. Kinidaw ni Ronnie kanig ni doktor nga mapanak tayan na, Mrs. Doktor, kidkidawan ni Ronnie. Mapangkitayan na.
At napateng ni baganakin ka. Doktor, anya ti kasasad ni Ronnie. Ang padpada ka nila ginagkapsat nga sanda nga makalasat. Manong nemis nga sinungbatan ti doktor dahil nga saludsud ko. Inasidgak ni Ronnie nga lumablaban kan patay. Ronnie, lumabang kami tuwan. Saan ka nga tumulok? Kasta di bagbagakmet ka ni manong mo. Saan nga tulok? Saan nga itulok? Saan kayo nga matay? Awan ti matay ka na kayo. Rosario. Ronnie, dumgeng ka. Dumgeng ka. Dito hindi mo ako diabilin ko. Kaya dumgeng ka na yung bag. Ronnie, patan natin nakulap ko manong name. Sasagana ka dumgeng, Ronnie. Mariknak. At jakon kaya. Jakon ang payag. Ado da kiti nadadahil nga paset ni Bagik. Nagbiagak man kas magarikan. Baldado ak tumatlaeng. Awan tumatla ti sarsarbit ng tao. Ngam ti asawa ang Rosario. Ti kapsat ko. Ada sarbina. Adanto na nakyo kinimanong ko. Iso nga pangasim. Tapirmaam ti maysa. Nga agreement. Itinagbaitan nyo. Kadag iti mangnagas. Ano na kahit mo sawan, Ronnie? Itad ko, kinimanong Carlo, to'y puso. Ha? No indunar na kanya, kidi, ti may isang iston tigid nina. Kat nasilpuan, tibiyak ko. Kahit kumit ngay donar kang kuha na ti pusok, tap na awan ton ti puso na nga dasakit na. Anya? Saan, Ronnie? Diyak kayat? Diyak kayat nagpili ka na kayo nga doon. Diyak kayat! Diyak kayat! Papagayam mi nga dumdungeg ka nagbibuyang. Kahit ko kumang itultuloy nga iring pas na ito yung baka no pas 12 kat saan ito pala malpas. Gamot at dum. Adun to pwede kiti twist na. Yeah? Iso nga pang-asi at ditan ti pangigupedak. Indunar ni Carlo iti kapsat na ti may nga kidney stone na. Diba? Idata kahit mat ni Ronnie nga idunar, ti puso na. At sakit ti puso ni Carlo, diba? Talagang naatake. Buti pungtot, kan sakit. So nga ngabit kan patay ita. At kanito laengan tim maururay. Sakbay siguro nga magsatan ti angas ni Ronnie, maaladan kang kuha na di puso na. Sada i-transfer. Maarami iti heart transplant. Papagayam. Ano nga dati mapasamak? Asino ti matay kadakwada? Kan anyan to ti mapasamak kas pagarigan ta. Diya puso ni Ronnie kat may transfer. Nakasukat diya puso ni Carlo. Padahanan yung papagayam itong bigat. Yeah? Dato'y makapikapikrik na pagkasaritaan ni Rosario, iti panangisurat ni El Amor Verdadero. Papagayam may kadagitay nagbuyang, ano niya man na komentyo. Maraming salamat po.